Praise the Lord. Ngiyacela bazalwane singene ezweni lenkosi. Kwincwadi there are few verses engicela ukuthi sizifunde. Isihloko sanamhlanje sithi bazalwane God's intervention. NgesiZulu ukungenelela kukaNkuluNkulu. uNkulunkulu akubusise mama receiver lento oyireceiver. The divine intervention of God. Kusho ukuthini ukungenelela kukaNkulunkulu? Ke sichaze mhlambe before sifunda ama verses esizowabamba akhuluma ngoNkulunkulu engenelela kwizimo abantu abake babukana naso. Alibonge igama lenkosi. Ukungenelela kukaNkulunkulu kuchaza noma kusho ukuthi uNkulunkulu kuyisimo obhekene naso kungabi saba yiwena usabe ungabe saba umprofeti kodwa kuba uNkulunkulu othi take over. Ngamanye amagama mase kungenelele uNkulunkulu mina njengomuntu noma thina njengabantu bakaNkulunkulu masike sakhuluma salithatha udaba lakho salibeka kuNkulunkulu uNkulunkulu ube sekayangenelela ene kaningi uNkulunkulu makangenelela mase kungenelela uNkulunkulu kuyamoshakala ngoba nezimo ezinenkani ezinzima mase kungenelela uNkulunkulu ziyathoba. Sizobuka eBhayibhelini izimo ezazistubborn, ezazinamandla, ezazinzima, kodwa wathi uNkulunkulu ungenelela zathoba. Ongasifundela iBhayibheli mhlawumbe aqala ukusifundela kwincwadi kaExodus chapter number 14 verse number 13 to verse number 14. Exodus chapter 14 verse number 13 to verse number 14. Khona ngasifundela? Incwadi kaExodus chapter 14. Yes. Verse 13. UMose wathi kubantu Mose wakhuluma wathi kubantu Ningesabi. Ningesabi number 1. Qinani. Qinani number 2. Nibone ukusindisa kukaJehova aza kunenzela khona namuhla. Bese niyabona ukusindisa kukaJehova ayakunenzela kona namuhla unumber 3 lo. Ngokuba abaseGibhithe enibabonile namuhla. Number 4 ngokuba abaseGibhithe enibabonile namuhla anisayi kubuye nibabone naphakade. Anisayi kuphinda nibabone naphakade. uJehova uza kunilwela. Ibambeni lento bazalwane. uJehova uza kunilwela. Nothula nina. Nina noyithulela nje senilwile bazalwane kudala nilwa kudala nilwa nabantu emsebenzini bafuna ukunixoshisa kudala nilwa nabantu ekuhlaleni kudala nilwa emndenini nilwa ninodwa niyathakathana emndenini abanye bahamba abantu bafuna imithi nje kuhlangahlangene nje emndenini awusazi ukuthi kwenze njani nilwile kepha lempi aninqobanga namhlanje uthi uNkulunkulu ngizomemezela ukuthi anisayikulwa nina nina nothula ukhulumile mntana sekhaya uzama ukulungisa izinto wayibiza nefamily wathi ke hlaleni phansi sikhulume azange kulunge kuyaliwa bayashona abantu nibabizile emndenini ukuthi ake kuhlalwe phansi ke kuxoxwe lento ilungiswe abafuna abantu amakhanda aqinile bathi kuyogcina bona kodwa namhlanje ebusuku uthi uNkulunkulu niyothula nina mina Jehova ngiyakunilwela alibongwe igama lenkosi maye sethi uNkulunkulu mina ngiyakunilwela usho ukuthi uNkulunkulu phakathi kwempi nina niyosuka uyonishiftela eceleni bese ngena yena phakathi kwempi ubanike ongalwa noNkulunkulu uthi uJeremiah. Uma umuntu exabene nomuntu, uNkulunkulu uyawungena alamule, kodwa uma umuntu exabene noNkulunkulu, ubani oyakulamula uNkulunkulu? Ngoba uNkulunkulu nakalwa uyalwa, uNkulunkulu nakalwa kunyakaza umhlaba, kuba khona iziphepho, kube khona ama-earthquake. Uyalwa uNkulunkulu. Namhlanje ngithi akuduma ama-earthquake kuzitha zakho. UNkulunkulu akadudumisa izulu kwizitha zakho. Thunder upon your enemies in the name of Jesus. May God thunder upon your enemies in Jesus' name. UNkulunkulu akadudumalisa izulu, abezwa izulu lududuma bamangala ukuthi ngoba kunamvula nje, kodwa kunezulu ekilizwayo liduduma kabuhlungu, kanti sekuwuNkulunkulu uyaduduma phezu kwezitha zakho. Haleluya, oh haleluya. Qhubeka sisi, ngoba ambadlwana amavesi esizowafunda egameni leNkosi, Moya loNgcwele. Verse 15. Verse number 15. uJehova wayesethi kuMose, Jehova esekhuluma kuMose lawa mazwi. Ukhalelani kimi na? Khalelani kimi na? Yisho kubantwana bakaIsrayeli ukuba bahambe. Mose, yekela ukukhala, musukhala kimi, tshela abantu ukuthi bahambe. Namhlanje uNkulunkulu uthi ngizonitshela bazalwane, yekelani ukukhala, nikhaliswe uSathane, nikhaliswe amadimoni, nikhaliswe yizimo. Uthi uNkulunkulu asihambe, ngoba ezinye izinto ngeke siyithole ngokukhala, kodwa siyoyithola ngokuhamba, ezinye siyoyithola ngendlela. Yekela ukucomplaina, hamba. Yebo awusebenzi, kodwa hamba. Yebo unabantwana, kodwa hamba. Yebo unamali, kodwa hamba. Yebo abaqashi, kodwa hamba. Qhubeka nendlela. Ezinye izinto angeke uyithole ngokuhlala phansi ukhale, kodwa uyoyithola ngendlela. Hamba, tshela umakhelwane hamba. Thinta umakhelwane umtshela ukuthi hamba make, hamba. Kunabantu okuthi isimo masiphetha bese bayema, abanye bese bahlala phansi, athi angisayi mina enkonzweni, kuyafana kwenzeki lutho lapha. Kunini umuntu aye enkonzweni sohleli phansi? Lalela, ukuhlala phansi angeke kuze kulungise isimo. Hamba, kunezimo eyifuna ukuthi umuntu ahambe. Hamba mntana sekhaya, kungasana lutho, kodwa hamba. Hamba mntana sekhaya, zingahlangani izinto, kodwa hamba, ngoba la ekuhambeni ngelinye ilanga uthi uyohamba hlangane nenhlanhla, ngoba na ungothandiwe kaNkulunkulu inhlanhla ihlezi kulandela. Verse 16. Mose, ukhalelani kimi? Yini oyikhalela kimi? Tshela abantu ukuthi bahambe. Hey, nina niyakhalisana bazalwane. Ah, nina niyamkhalisa umuntu. UMose wakhala, mi inyembezi zaphuma, inyembezi, ekhalisa abantwana bakwa-Israyeli. Sekuphela amanzi, bathi Mose, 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 yabona Mose, yabona usikhiphe eGibhithe, uzosibulala lapha, abantwana bethu khona manje bomile, imfuyo yethu yomile. Mose, imfuyo yethu iyafa. Bakhala kuMose, bathi bathi abanye, yazi lo baba lo usisukele sihlalele eGibhithe, wakhuluma ngoNkulunkulu enza imangaliso sisehlane. Bathi Mose, ayengekho yini amathuna eGibhithe kuba uzosibulala ehlane elinje? Bakhala, wakhala uMose, wakhala kuNkulunkulu. Mayekhala kuNkulunkulu, wathi uNkulunkulu, Mose, ukhalela? Akwazi ukukhala wena as a leader. Tshela abantu ukuthi akuhanjwe. Stop crying, tell people to move. Bazalwane, we are moving. La lana le bhanoyi esigibele kulo, lo mkhumbi esikhwele kuwo awunawo ureverse. Lo mkhumbi uyaphambili, waya waya, isimo siyavuma, ama-storms ame ngaphambili, asifuni ukwazi, esikwaziyo sifuna ukwelela ngaphesheya. Esikuzwile kuthiwa, "Let us cross over to the other side." Okunye asitshelwanga kona, sitshelwa into eyodwa, "Let us cross over." Yekela ukubheka ezinye izinto, cross over, ngoba makuthiwa cross over abasitshelanga ukuthi kuzovela ama-storms. Wena bamba ukusho kwakhe, uthe, "Let us cross over," siwelela ngaphesheya. Fika 6. Verse 16. Verse number 16. uJehova wathi kuMose, Yebo. Phakamisa wena induku yakho. Awu Mose, yekela ukukhala la, yekela ukulila. Wena nje phakamisa leyo nduku. Mose, ngakunika induku nje, usayiphethe kodwa ukhala uyiphethe. Hey Nkosi yami, Moya Ngcwele. Woo! Engathi ngakuthi kukhuluma nabefundisi kancane la, ngoba yabefundisi. Uthi uNkulunkulu, ukhalelani Mose? Why ukhala? Ukhalelani? Uthi uMose, bayahlupha labantu bafuna ukungikhanda ngamatshe. Uthi uNkulunkulu, khalelani? Tshela abantu ukuthi akuhanjwe. Uthi uMose, yabatshela kanjani labantu bafuna ukungikhanda ngamatshe? Uthi uNkulunkulu, tell the people to go, tell people to move. Asikafiki ezweni lesithembiso, bazalwane. Yini indaba nihlale emakhaya? Why nibuyele emumva singakafiki ezweni lesithembiso? Abanye bathola imisebenzi, bayitshela ukuthi sebafikile. Abanye bathenga izimoto, bayitshela ukuthi sebafikile. Abanye bathenga imizi, bayitshela ukuthi sebafikile. Abanye bawina olotho, bayitshela ukuthi sebafikile. Asikafiki. Keep on moving, keep on moving, mntana sekhaya. Lana sambi ngoba sisebenza, lana sambi ngoba sinemali, lana sambi ngoba sinemizi, lana sambi ngoba sinemindeni, kodwa la sihamba ngokukholwa, sihamba ngokukholwa. Esinganako sithi sinako, silibele sihamba kuyoze kuvele. Awu Nkosi yami, awu Nkosi. Hey, ibandla namhlanje, church of today, bayabalabala abazalwane banamhlanje, banama reason why yonke into. They can sacrifice for anything except the church. They can't sacrifice for uNkulunkulu, but they can sacrifice for anything, but not for the church, not for God. They can sacrifice their families, they can sacrifice their jobs, they can sacrifice for anything, but they cannot sacrifice for God. Now is the time for the church to sacrifice for God. Hey, kusikhathi lesi sokuthi abakholwayo bathi, lona umnikelo ngiyawunikela enkonzweni ngegama likaJesu, bathi lona uyosiza ibandla likaJesu ukuze uNkulunkulu ebonakaliswe. Why uyakwazi ukusacrifice? Why uyakwazi ukweboleka izimali makuthiwa kunenkinga ekhaya, kodwa awukwazi uzuboleka imali uthi, ngiboleka imali, ngifuna ukuthi kwakhiwe enkonzweni, ngifuna ukuthi ebandleni kwenzeke iy'mangaliso? Kodwa Nkosi yami, why ezinye izinto abantu bayakwazi ukuyoboleka imali for so, kodwa for umsebenzi kaNkulunkulu abakwazi? The time is coming and the time is now. Iyashintsha lento. Thinta ababili abathathu uthi, kusukela manje is God first, kusukela manje is God number one, kusukela manje uNkulunkulu ngibeka yena phambili. Kudala ngibeka abantu phambili, kudala ngibeka umndeni wami phambili, kudala ngibeka iy'hlobo zami phambili, kudala ngibeka ibhizinisi lami phambili, kudala ngibeka umshado wami phambili. Is God now, is God now, is God now. uNkulunkulu manje sibeka yena phambili. Glory to Jesus. Sengiyafika la ngiyakhona. So uplo sisi, sondela sisi, sizoshumayela. Hamba sisi, fika ku-16. Phakamisa induku yakho. Phakamisa, phakamisa. Ey Nkosi yami, ongcwele, phakamisa Mose, phakamisa Mose induku yakho. Uyahliseleni induku? Phakamisa intonga yakho Mose. Hey, iyehla bangcwele intonga mase ngabe abazalwane bangasapoti banga iyehla, amandla yaphela. Nawe ukholwa, ungumfundisi, ungumpostoli, ayaphela amandla, uzibona ukuthi hey, uyabona lapha ngisenkingeni lapha. Uyabadinga ouri abazophakamisa izandla bathi, "Umuntu kaNkuluNkulu, as long as akhe izandla ziphezulu, siyanqoba la." Into enza ukuthi ibandla namhlanje libe ntekenteke, libe weak ibandla, ukuthi izandla zabaprofeti zehlile. Ibandla lanamhlanje alinabo ouri, amadoda aphakamisa izandla zikaMose ayiphakamisela phezulu. Ibandla lanamhlanje, lesikhathi kuphela amandla kuwe, bayakubuka bathi, "Hayi Mose, umfundisi ubiziwe, hayi uNkulunkulu." Hey, ziyaphakanyiswa izandla zomuntu kaThixo, ngoba zilonke izandla zomuntu kaNkulunkulu ziphezulu emoyeni, impi siyayinqoba. Kodwa kwehla izandla zomprofethi, liyashaywa ibandla. That is why imele siyale into yokuthi kwehla izandla zomprofethi. That is why imele siyale into yokuthi kuhlaselwa abaprofethi bakaNkulunkulu. Siyabaphakamisa, izwe nalibehlisa, siyabaphakamisa ngegama likaJesu. Siyala ngabo mabathi laba amaqola, baqola abantu. Sithi abafani, bakhona abashumayela ivangeli elingaxutshanisiwe, bakhona ababizwa uNkulunkulu, bakhona abagcotshwa uNkulunkulu, bakhona abaphethe imeseji, bakhona abaphilisayo. Fika sisi. Phakamisa induku yakho, welule isandla sakho phezu kolwandle. Ha. Phakamisa induku yakho phezu kolwandle. Lento eyinkinga kubazalwane, lento esatshwa abazalwane, lento abazalwane ababhekene nayo, uthi uNkulunkulu, wena as a leader i-confront. Ma uyi-confronta, the same rod engakunikeza yona, thatha the same rod uyimise phezu kolwandle. Bazalwane, njengoba ngilapha ngizophakamisa induku makhosa, njengoba ngize lapha ngizophakamisa induku, angehli induku. Mina ngiphakamisa induku, nina niphakamisa izandla. Akube khona ukuphakamisa. Mina izandla zami bayiphakeme, impi sizoyinqoba. Akekho ozoswela phakathi kwethu, akekho ozoswela bazalwa. As long izandla zomprofethi ziphakeme, iy'mangaliso zikaNkulunkulu zizokwenzeka. Haleluya, hayibo, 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 haleluya. Hallelujah. Qedelela sisi. Welule isandla sakho phezu kolwandle. Yebo. Ulwahlukanise, abantwana bakaIsrayeli baza kuhamba phakathi kolwandle emhlabathini owomileyo. Awu Nkosi. Sicela le bhuti ekhoneni. Qhubeka sisi. Bheka, mina ngiyakuzenza lukhuni izinhliziyo zabaseGibhithe. Ufuna ke ukuthi ke nibambele ukuthi ezinye inkinga akusikhona ukuthi zi-stubborn. Amanye amadimoni akusikhona ukuthi anamandla phezu kwakho. Ezinye zenziwe uNkulunkulu ukuthi ziqine, zibe nenkani, ukuze uzokwazi ukuqhubekela ekujuleni. Ngoba uNkulunkulu kayifuni lento yakho yokuthi izinto uyithole nje kalula. Ngoba bathi ngesilungu, "Easy come, easy come." Why thina, ngoba singabantwana bakaNkulunkulu, yonke into fanele siyithole kalula? Ngoba naku phela singabazalwane, singabantwana bakaNkulunkulu. Lalela, yonke into oyithole nje kalula, ovele nje wajika ikhona wayithola, nokuyisebenzisa kwakhona ngeke uze uyinakekele because kube lula ukuyithola. Kodwa into oyithole kanzima, uzokwenza sure ukuthi uyayigcina, ngoba lento ngayithola kanzima. Angeke uthi usokolile, kodwa Nkosi yami, uyasiza isishumayela. Angeke uthi usebe, ngeke uthi uthwale kanzima ungatholi umsebenzi for 7 years. Without you getting a job for 7 years. 10 years awutholi umsebenzi. Iminyaka ewu-10 you're not getting a job. Bese uthi nasowutholile umsebenzi, But when you receive that job, bese udlala ngawo. Then you play around with it. Ufana nabazalwane You are the same as brethren ababehlupheka bo-7 years, who are struggling for 7 years. Abo-10 years bafuna imisebenzi. In 10 years, they receive the job. UNkulunkulu wababusisa, avula iminyango. God blessed them and opened doors. Bahola. And they got their salaries. Umholo wokuqala bayiletha ishumi. They brought their tithes on the first salary. Umholo wesibili bayiletha They ishumi. brought their tithes on the second salary. Umholo wesithathu azange basaletha On ishumi. the third salary, they never brought their tithes. Njengamanje sekuyinjwayelo Right now, it's familiar ukuthi vele bona batithe, that they don't do their tithes. bona bayikhiphi ishumi. They don't take out their tithes. Bakhohliwe. They are forgotten. Balibele They are forgotten ukuthi uke wahlala that they once stayed at home isikhathi for a eside very long time, engasebenzi. Unemployed. Lalela mzalwane, Listen, brethren, do ungalibali, not forget. Do ungakhohlwa. not be ignorant. Akalitshalwa uNkulunkulu ngaso sonke isikhathi. Every time Uyayikhumbula imisebenzi you yakhe remember his works, emihle. The good works. Noma iy'nkinga zifika, Even if problems come zintshontsha imali, and steal your money, kodwa awumkhohlwa but you do not uNkulunkulu. forget God. Awumlibali Do uNkulunkulu, not forget about ngoba God. lithi iBhayibhili, Because the Bible says uyena he is osipha the impumelelo. One who gives us prosperity. Musukhohlwa. Do not forget. Musukhohlwa, musukulibala. Do not forget. Kunabantu abakhohliwe namhlanje. There are some people who have forgotten today. Uyakhumbula wena ungalali kwakusubhekile, Do you remember that you would be awake the whole night hlushwa yisilwane, and the spiritual animal was tormenting you, sikuklinya ubusuku bonke isilwane, strangling you the whole night? Hlupheka, udonsa kanzima. You were struggling. Namhlanje awusayi enkonzweni. Today you no longer attend church. Ngesonto uthula amakhethini, ngesonto wena ukorobha isitupu, On Sundays you're mopping your stoop. ngeSunday wena uklina indlu yakho. On Sunday you're cleaning your house. Khohliwe manje. You have now forgotten. Wawuhamba ngamateksi wena, uhlala ku-44. You were in taxis. Thenga imoto namhlanje. Today you've bought a car. Awuseze You enkonzweni. no longer come to church. Wena sowubona bo-anti ngeSunday. You go and see your aunts on Sunday. Yeyi, kuyamiswa yonke into makuyisonto, siyokhonza On a uNkulunkulu. Sunday we go and you serve God. Awukwazi ukuhamba ngemoto eyathandazelwa You cannot travel with the car that was prayed for. uyobona o-anti ngeSunday. To go and see your aunts on a Sunday. Ungahamba any day, You can go noma but yiphi not Sunday. But hayi ngesonto. Hayi. No. Uyobona u-anti ngesonto When you see your aunts on a ngemoto Sunday, eyathandazelwe with the enkonzweni, car that was prayed for by the church, ngemoto wayithola enkonzweni, the car that you got from the church, ngamandla ogcobo lukaNkulunkulu. The power of the anointing of Wena God. Udrayive imoto, You're driving a car. Uyobona u-anti You're going to see your aunt. ngesonto. On a Sunday. Awuthinta umakhelwane uthi Touch your makhe, neighbor, say, "Neighbor." ayikhona, Say, ayikhona, "No." ayikhona, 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 ayikhona. Hayi, ngisafuna ukuyobona bo-anti kule viki. I Heyi, want to wena go see my uyaganga. Aunts this week. Bo-anti babone Friday, abantu bo-anti babone ngomgqibelo. Go and see them on a Saturday. Ma uyile futhi uyabuya, And when you come back after you've seen them, uzokhonza uNkulunkulu. To come and worship God. Unless kuthiwa uye ekhaya. Unless if you're going home. Mhlawumbe usebenza eThekwini. Maybe you are employed in Durban. So emakhaya le kuyezwakala. Now you're going home, we understand. Kudala kusukela uJanuwari awukazi uvele ekhaya. From January, you haven't visited home. Kuyezwakala lapho. That's understandable. Hayi obona o-anti Not to go and see your aunts ngemoto yomthandazo. With the car that was prayed for. Izokuhlupha It will give you problems. asekukhumbuza uNkulunkulu. When God reminds you, Ingene emabhamsini asemakhaya, ibhajwe. When it gets to the humps on Bathi your home, abantu, wu, ayisayinhle le moto, and they say, "This car is so beautiful," kodwa ibhajiwe. but it's stuck. Senibathe niyaphakamisa. You are trying to lift it up. Ingene ngevili imoto. The wheel is stuck. Isunday. It's on a Sunday. Kundlula abantu ababuya enkonzweni. People are passing by coming from church. Bathi awunkosi kwenze They njani? say, "Oh my, what happened?" Uthi uyababheka baphethe amabhayibhile. When you look at them, they have their Bibles. Labantu babuya enkonzweni. Come from church. Ukushaya And then unembeza. guilt strikes. Ukushaya unembeza ukuthi inkosi yami. And then you feel guilty. Say, "Oh Hey, Lord, angiyanga I enkonzweni. didn't go to church." Bathi nabathi bayakuphakamisa bakunceda. And when they try to help you, Babona istika la ngemuva. they see the stick on the back of your car. Bathi hawu mzalwane They kanti say, they uyakhonza. say, "Brethren, you fellowship. Ubuyaphi na mzalwane? Where do you come from, brethren?" Usabe nokusho. You become afraid to even Uthi tell hayi them bengiyobabona nje la that I ekhaya. was going to see them at home. Kunomkhuhlane nyana ovelile. There's a flu that arrived. Akunamkhuhlane There's no la. flu here. Ulofe esontweni. Didn't go to church. Udlala ngomkhuhlane uzovela ngamampela umkhuhlane. Playing around with the word of flu, it'll come around. Kunomkhuhlane nyana nje ovelile. There's a sickness that just arrived. Niba kwabani hayi sibalapha kwaShabalala. What's your surname? Are we from the Shabalala family? Siyabona Nkosi yami bayaphila kodwa bona. Oh, we can see you. Are they okay? Hayi bayaphila. Imoto ivele yastaka The car uphuma just ekhaya. got stuck when you came out from your home. Yabhajwa. And it got stuck along the way. Uthi uNkulunkulu iyaphi le moto? God says, "Where is this car going?" Wena akusiwena wawuthandaza uthi kimi Are you not the one praying unto me uNkulunkulu saying, uma ungangibusisa ngemoto "God, if you were to bless me with a car, ngeke ngize ngilofe I will esontweni not abscond from wonke church"? amaSunday wonke Every ama-service service, every Sunday, usexakwa yile nto yakho uNkulunkulu ukuthi iyaphi manje le moto. He's confused about your thing. Where is this car going? Akazange lona athi uzoba khona every Didn't Sunday. this person say they'll be here every Sunday? Iboyibheke ezinye You izinto. must look at certain things. Kunezinto esizisho There emkhulekweni are things we say in our prayer bese uNkulunkulu uyazenza. that God does them. Inkinga kaNkulunkulu The problem with God, akakhohlwa, He does not forget. akalibali. He does not Thina forget. kunemikhuleko esayenza They are present with them. sesayikhohlwa. Now we have forgotten them. uNkulunkulu God has akakakhohlwa. not forgotten yet. uNkulunkulu ukhumbula yonke God into. remembers everything. That noma sowenza ezinye That's izinto why when you do other uthi things, uNkulunkulu hayi bo, God says, "Hey, hayi bo. Wathini wena nawufuna umsebenzi? what did you say to me when you asked for a job? Awuzange usho ukuthi baba ngiyoyikhipha njalo ishumi. Didn't you say you'll tithe Athi constantly?" uNkulunkulu wenzani manje? God says, "What are you doing now?" Kuyabheda emsebenzini, At work it's going bad. thola ama-warning, You're receiving warnings. ukoloda abantu, You owe people. ikhadi lakho Your likumashonisa. card is at the loan shop. Ye mzalwane, Brethren, phuma go out kumoya weyikolodo, from the spirit of death. phuma Depart kumoya from wenhlupheko, the spirit of struggling. phuma Get out kumoya wokudonsa from the spirit kanzima. of stagnation. Namhlanje uNkulunkulu Today God ukhulula is abantu. delivering people. Qeda sisi uhlale phansi noma ubambe nali ivesi. Namhlanje ubusuku bokungenelela kaNkulunkulu. Tonight is the night of God's intervention. Lana sibona uNkulunkulu engenelela. Here we see God intervene. Hayi, uyabona kuwa wonke ama-miracles uNkulunkulu akawenza arekhodiwe eBhayibhelini. In all the miracles God has done and that have been recorded in the Bible, Uyabona lesi simangaliso lesi. this specific miracle, Every time ngihleze ngizibuza ukuthi lapha kukhulunywa figuratively noma vele kodwa uMongcwele besathi into eyenzeka. I asked myself if it was figurative, and the Holy Spirit says it happened for real. Uthi olobayo obhala ingoma The author of this song uthi uthando lukababa lubanzi lujulile. Manje understand makathi uthando lukababa lubanzi lunjengolwandle futhi lujulile. Umbuzo wami ke bese uthi ke uNkulunkulu lola lwandle olubanzi, the broad sea lola lwandle olujulile, and the deep sea, wena uNkulunkulu womisa umhlabathi wahlukanisa amanzi you phakathi. parted the sea. Ngamanye amagama bahambe endaweni ejulile, They walked in the deep. bahambe endaweni ebanzi, They walked in a place that was baphuma broad. phakathi kolwandle. They came out of the sea. Amagagasi ema, The waves stood still. awazange asashaya, They no longer hit. ema abazindonga. They became walls. Kwaba udonga ngapha, Wall on one side kwaba udonga ngapha. and a wall on the other side. Amanzi lawa ayi-liquid. The liquid water Afreeza. froze Enza ubonda. and created a wall. Badlula abantwana And the bakwa-Israyeli. children of Israel passed through. Mangabe uNkulunkulu wenza lezo If imangaliso, God can do those miracles, angahlulwa yini namhlanje? what would Kunezimo esibhekene nazo. Yini engahlula uNkulunkulu? what can prevent God? Bangcwele na umbuzo. Is there anything too hard for God? Kukhona yini okungamhlula uNkulunkulu? Ikhona yini into enzima for Is uNkulunkulu? there anything that is too hard for God? Impendulo ithi The cha. answer is no. Pho kungani uNkulunkulu angasenzeli? Why doesn't God do it for us? Luphi ukholo lwethu? Where is our faith? Ngoba uNkulunkulu usebenza ngokholo. Because God operates with faith. Luphi ukholo labazalwane? Where's the faith of the brothers? Bapha abathemba uNkulunkulu. Where are those that trust in God? Bapha abahamba nokholo. Those that who are well Bangena nalo phakathi kwezimo. that enter into Ngoba situations. kumnandi ungena phakathi kwezimo. Because it's nice to enter situations Uphethe ukholo lwakho. with your faith. Kanti nanihlabelele emathuneni nithi ukholo lwami ngonyuka nalo nisho ukuthini ukholo alulahlwa. You do not throw away your faith. Ukholo uhamba You nalo continue on with it. ungena nalo phakathi kwezimo. Enter into situations. That's why yathi ohlabelelayo That's why the musician said ungena nathi ezinkingeni he enters with us into ungena problems. nathi He enters with us ebunzimeni in tough times. akashintshi He does not change. He akaguquki does not change. ukhona kukuhle He's there when it's good. ukhona kukubi He's there when it's bad. nanamhlanje ukhona Even today, he's there. nanamhlanje ukhona Even today, he's here. nanamhlanje ukhona Even today, he's there. He uzongenelela shall intervene. angisazi isimo I don't know your situation ebhekene that nasekhaya you're facing at home. angisazi isimo I do not know your situation obhekene naso that you are facing. kodwa But engikwaziyo what I do know, he will uzongenelela intervene. He uzongenelela shall intervene kulesimo sasekhaya in the home situation, lesimo your sasemsebenzini situation at work, kulesimo your sasemshadweni situation in marriage, kulesimo sezimali your situation in finances, kulesimo sabantwana and bakho your children abadla ama-drugs that are consuming drugs. He shall uzongenelela intervene. labantwana bakho Your children abadakwayo that are drunk, babhema insango uzongenelela of which he shall intervene. He uzongenelela shall intervene. namhlanje Today, it is ubusuku the night bokungenelela of God's intervention. kukaNkulunkulu kunamhlanje Today, he uzongenelela shall intervene kwisimo sakho into your situation sokungasebenzi of unemployment. He uzongenelela shall intervene. He uzongenelela shall intervene. He uzongenelela shall intervene. ngegama In the likaJesu name of Jesus. namhlanje Today, izibopho every bondage shall break zizoqashuka loose. Bamba ivesi lokugcina sesiyathandaza. Hold on to the last verse and then we pray. Haleluya. Bakhona kodwa abantu emhlathuze namhlanje ebusuku. Hayibo mhlathuze nikhona kodwa ebusuku. Are you present in Mhlatuze? Angibezwa abantu mina ngiba nguwe. Bengizohlanya mangizwa uNkulunkulu athi uyangenelela. Kunini ngilwa izimpi ngedwa kunini ngithandaza. Nkosi ngiyabonga ukuthi namhlanje uthi uyangenelela. Baba ngithwele kanzima kulela khaya. Kodwa ngibonga ukuthi namhlanje uthi uyangenelela. Bokufanele abantu bambonge uNkulunkulu ukuthi uyangenelela namhlanje. Psalms 34 verse number 17. Incwadi yamaHubo Kubo likaDavide 34. chapter 34 verse 17. Yebo. Labo bayakhala, Hey Nkosi yami. uJehova uyezwa. Ha. Uyabakhulula kuzo zonke izinhlupheko zabo. Hawu Nkosi yami. Kodwa nimshayele ngani uNkulunkulu makathi uyabakhulula kuzo zonke inhlupheko zabo. Ngaba lento ithatha uyibhekisa kuwe ukuthi lelizwi likhuluma nami. uNkulunkulu ngiyabonga ukuthi namhlanje inhlupheko yami uyangikhulula kuzo zonke inhlupheko zami. Ake nimshayele izandla. Clap hands for God. Uyabakhulula kuzo zonke inhlupheko zabo. He delivers them from all their troubles. Asazi. Verse 18. Cha. Ngoba saya ku 18. Siyahamba njalo. Ngizohlanganisa lamavesi ami. UPsalm 34 lo, ngicela ukuthi ubhale ukungenelela kukaNkulunkulu, when God intervenes. Ngicela ukuthi uye lapha ku Second Chronicles chapter number 20, verse number 15. Ngizonipha lawa awu3, maningi ama verse scriptures la uNkulunkulu engenelela khona kwizimo zabantu, kodwa nginipha nje u3 egameni lenkosi. Second Chronicles chapter number 20, verse number 15. Incwadi yeziKronike zesibili chapter 20 verse 15. Yebo. Wathi, "Yizwani nina nonke bakwaJuda." Yizwanini nina nonke bakwaJuda. Nabakhileyo eJerusalema. Nani muzi waseJerusalema. Nawe Nkosi Jehoshaphat. Nawe Nkosi Jehoshaphat. Usho kanje kini uJehova uthi. Usho kanjena uJehova uthi. Ningesabi. Number 1, ningesabi. Hey Nkosi yami. Hey uNkulunkulu mangakasisize adile nalomoya lespirit sokwesaba. May God help us to deal with the spirit of fear. Hey, ifear is a tormenting ngempela. Bayesaba abantu. Banovalo abantu. People are anxious. Abanye banama good ideas. Abanye banemicabango emihle. But bayesaba uqala izinto. But they are fearful. Nabathi baqala izinto uthi uSathane, "What if iyafail?" When they start something, the devil says, "What if it fails?" Hey, it's about time now ubuza uSathane ukuthi, "What if iyaphumelela?" Sekuyisikhathi sokusathane, what if it succeeds? Ngoba wonke umuntu ofuna uqala into uyesaba. Because when everyone wants to start something, they are fearful. Into ayisabayo, usaba ukwehluleka. They are fearful of failing. Empilweni nofuna If you ukuphumelela, want to succeed in life, ungakwesabi ukuhluleka. do not be fearful of failure. Ungakwesabi futhi ukuhlekwa. Do not be fearful of laughter. Mangabe usaba ukuhlekwa, If you're fearful of being laughed at, usaba ukungaphumeleli, you're fearful of not succeeding, ngeke uze uphumelele you empilweni. will not succeed in life. Kuthiwa umuntu owakhanda iglobe leli, It said the person who created the globe, kuthiwa wafeyila ka-99 he times. failed 99 times. Elokhu uyalenza ibhalbhu ahluleke. He tried to make a light bulb and Aphinde failed. aqale phansi, athathe ahlanganise, ahlanganise, ahluleke. He started again and he failed. 95 wathatha wahlanganisa, laloku lidubula lingakhanyi. The 95th time he tried and he failed. 97 wathatha futhi wahlanganisa, langakhanyi, ladubula. Again 97 times and he failed. 98 times wathatha wahlanganisa, washintsha indlela benze ngayo, 98 times ladubula, langakhanyi. 98 times he changed his way but still he failed. 99 times waphinde futhi wahlanganisa, ladubula, langakhanyi. He tried to do it again Kodwa 99 times. akazange aphela But amandla. he did not Kulo be dismayed. kwesi-100, On the 100th time, wathatha iglobe washintsha wahlanganisa. he took the globe and he Wathi did it. nakathi uthi lavele lakhanya. And when he tried it, I prophesy over your life, yeah, Professor Pesco, everything oke wayizama yafeyila, everything you tried and it failed, ngegama in the likaJesu, name of Jesus. this is your 100 times. Sekuyisikhathi sakho You sokuphumelela. shall make it. Usuphumelela. You shall make it. Uzophumelela. You shall make it. Uzophumelela. You shall make it. Uzophumelela. The devil is a liar. Usathane ungumqambi I manga. command the spirit of fear. Ngiyala umoya I wokwesaba. command the demon of fear. Ngiyala idimoni I yokwesaba. command the demon of fear. Ngiyala You shall be able uzoba namandla to okwenza. do Ukwenza exceedingly okukhulu abundantly kakhulu above, phezu far above phezu konke that you can imagine lokhu ungacabanga and ask nokucela in the name of Jesus. ngegama likaJesu. No more failing, no Awusawungohluleka. more toiling, Angeke no more usabambezeleka. struggling. Angeke usahlupheka. Yashintsha izinto manje. Things are changing now. Kudala For a uzama, long time you've been trying. kudala ugwedla Long kanzima. time you've been struggling. Siyashintsha isimo The manje. situation has changed. Devil, Sathane, bathakathi, baloyi, witches and wizards. lalelani. Listen. Now is the time. Sekuyisikhathi manje. Now is the season. Sekuyisigaba manje. Uyaphumelela. You're going to succeed. Uzokwenza You're kwenzeke. going to do it and it will happen. Kudala For a uhluleka. long time you failed. Kodwa isikhathi sakho But your time sokuthi wenze for you to do it, kwenzeke it comes to pass, has sesifikile. arrived. Ungabe usadebesela. Do not look back. Pusha, Go on. pusha, Push. pusha. Pusha. Go on and push. Pusha. Push. Yebo kunzima. Yes, it's hard. Pusha mntanasekhaya. Push, child of God. Yebo amandla Yes, wasekho. you no longer have power. Pusha mntanasekhaya. Push, child of God. Pusha noma usozwa Push even if you ukuthi feel that akusaphusheki you cannot push anymore. kodwa pusha. Continue to push. Sekuseduze phambili. Close now. Pusha. Push. Pusha noma behleka Push even if they laugh bethi ayisebenzi le nto yakho. and say this thing of yours doesn't work. Khohlwa ile nto yakho. Forget about this thing. Pusha. Push. Pusha sebahleba ngawe. Push when they gossip about you. Pusha sebahlekisa ngawe. Push when they make a laugh mockery of you. Pusha. Push Kuyose until it comes kulunge. right. Shayela isandla kakhulu uNkulunkulu. Clap hands for God. Thank you, Jesus. Umphinde futhi uPsalms sisi. Psalms 34 verse number 17. Thanda lokhu uDavid akushoyo. Uthi inhlupheko iyaphela namhlanje. Labo bayakhala, Labo bayakhala Nkosi yami. uJehova uyezwa, Mabekhala uJehova uyezwa. uyabakhulula kuzo zonke izinhlupheko zabo. Hey Nkosi yami. Ake sithi Jehova sikhulule kuyo yonke inhlupheko yethu. Ake simcele bazalwane sithi Baba egameni likaJesu waseNazaretha siyacela sikhulule kuyo yonke inhlupheko. Shayeleni izandla kakhulu uNkulunkulu. Second Chronicles chapter 20 verse number 15 kukhona la ngifuna sifike khona bese siyothandaza. Ngithe ngiveza ukungenelela kukaNkulunkulu. Uma ngabe kukhona eBhayibhelini la uNkulunkulu akangenelela khona sashintsha isimo, ngizomemezela ke namhlanje ukuthi kusenguye owayizolo wanamuhla wanaphakade, akaguquki, akashintshi, olondo uIsrayeli akozeli akalali. Ake nimshayele izandla nasebusuku ubhekile. Verse 15. Izwani nina nonke bakwaJuda Izwani nina nonke abakwaJuda nabakhileyo eJerusalema, abakhileyo eJerusalem, nawe Nkosi Jehoshaphat, nawe Nkosi Jehoshaphat, usho kanje kini uJehova, usho kanjena kimi uJehova, uthi uthi ningesabi. One, iyaphinda futhi indaba yokwesaba. Ningesabi. Ningapheli amandla Ningapheli amandla. Don't be discouraged. ngenxa yalesi sixuku esikhulu. Yebazalwane, thina asibo abantu abathina babhekana nezinkinga ezinkulu eziningi bese siyavevezela sihlehle sibuyele emuva. Thina suluhlobo lwabantu olungaphindeli emuva. We are the type that does not retreat. Thina siya phambili. We go forward. Lalela, mawumzalwane nje noma ngabe wena lebo ongayazi, ngicela ukuthi uyibambe namhlanje. IBhayibheli lithi ziningi inhlupheko zothandiweyo, Many are the afflictions of the kodwa righteous, uNkulunkulu uyamkhulula amweze kuzo zonke. but God delivers them from them all. Ziningi izinhlupheko zothandiweyo kaJehova. Many are the afflictions of the Kwesinye love of God. isikhathi uyibuza ukuthi why lesikhathi ngingakasindiswa benganazi inkinga ezingaka. I asked myself when I was not saved, why didn't I have so much problems? Why njengoba sengisindisiwe nginezinkinga Why do I have so eziningi? many problems now that I'm saved? Yazi ngangingcono I was ngingakasindiswa. better off unsaved. Kanti kwenzakalani? What's happening? Nasekhaya baze bathi Even at home they say, yazi wena wawuright wena you are better off usahlabela bomkhulu, when you are still staying with your, wawuright wena you are still okay, usenza umsebenzi, you are still performing rituals. wanele ukuyekela izinto zasekhaya, When you stop doing the cultural things at home, yabheda impilo yakho. your life went sideways. Bese bathi buya, Then they said, come back, buya ngoba zilunga into zakho. because your things are not going well. Lalela mntana sekhaya, Listen, child of God, sihamba noma kungasalungi, we go on even if it's sihamba okay. noma ithemba lingasekho. Even if the hope Sihamba not noma there, sesihlekwa. even when we are laughed at, Usibona sinje. as you see us today, Kukhulunyiwe they ngathi. have talked about us. We Sihletshiwe. have been gossiped about. Kwakhulunywa ngathi. They spoke about us. Kwahlekiswa And they ngathi. made a mockery out of Kodwa us. But nanamhlanje even today, sisalibambile ivangeli. held on to the gospel. Abebasihleka. And when they laugh at us, Abanye basekho. some of them are no longer Abanye alive. babuyela mumva. Some went back Bayophuza utshwala. to drink their alcohol. Kodwa sisalibambile. But we have still held on. Sisahamba na. We are still walking on Yebo it. sikufumananga konke Yes, we didn't get everything esicelile that kuNkulunkulu. we've asked the Lord for. Kodwa sinethemba But we have faith lokuthi ngelinye ilanga that one day imikhuleko yethu our prayers shall iyophendulwa. be answered. Mina ngisenethemba I still have hope lokube ngakakufumani that what I haven't received, uNkulunkulu God, akawadla amandla omuntu He shall still usazophendula. answer. Waphendula uNkulunkulu. Usazophendula uNkulunkulu. Hey, usazomangaza abantu uNkulunkulu. Usazomangaza abantu wena basazobuza ukuthi wenza ngani. Bazothi unamanga. Ayikho lento yakho yokuthi nje uyesontweni nje unganikwa lutho kodwa sokwazi ukuthenga imoto. Lalela la kuJesu ziyenzeka mntanami With ziyenzeka. Jesus, things happen. Qedelela uJehoshafati bese siyakhuleka. uJehova uthi ningesabi Yeah. ningapheli amandla ngenxa yalesi sixuku esikhulu. Hey. Hey ngoba izimo zike zivele. Hey ubathe uyabuka ukuthi hey madoda. Kanti kwenzakalani? Situations arise and you ask yourself what's happening. Uthi mawuthi uvala le ngapha When you try to close the one on the left, uvule kokunye ngapha. another one opens on the right. Hey. Uthi ayeke ngizame ngoba kona kukubi kangaka. Uthi uyakuvala lokho uthi wena uyakuvala As you try to do it, uqhamuka kokunye. another thing arises. Uthi ayibona umhlolo. Hey. Hey. Futhi uyabona umuntu okholwayo wake walingwa wangabi namali ngisho ukuthenga ugesi. Bahlale bomnyameni. As a believer, have you ever been tested that you didn't have money for electricity and you stayed in the dark? Wathi usabuke into yokuthi ugesi wathola imali You got money mhlawumbe wathola u-10 rand uthenga ugesi ka-10 rand. And you bought electricity for 10 rand. Wathi uthi uya ngasetoilet wathola ipayipi lamanzi liyavuza. When you went to the bathroom, you found a pipe that's burst. He umuntu uzocathi ngixoxe inganekwane la liyavuza ipayipi nizame ubiza abafana bamakhelwane balibambe ipayipi bazame ukulihlanganisa lithule namhlanje uma livuka ngakusasa ipayipi ngathi lithi bengingithintelani selikhiphe amanzi langqangqaza usuku bonke amanzi sangene komakhelwane amanzi mawuthi uyavuka wu kodwa nkosi yami nilibambe nililungise nisathi nisalungisile kuvuze lapha evelfini lapha hey wena wazi wena usathi lapha evelfini lapha kuvele kuvuza igiza ivele ikhipha amanzi igiza ungabe usazi kube kugxagxagxa endlini bazama abafana bayibambe bayivalavale bayivalavale ithi isuka besiyafa igiza. Uthi ayigenge isikolo isiyabuya esikoleni ingane yakho isiza sibanjwe uthisha omkhulu ngesandla usezothi mzali kunjani siyaphila thisha omkhulu ninjani kuthiwa ke ingane yakho isishaye ingane esikoleni yayiphula isandla ingane leyo isesibhedlela abazali bathi ke indleko ziyokhokhwa yini wena uzazi inkinga zomzalwane wena uzazi inkinga zothandiweyo kaNkuluNkulu usathi uthi ulalele emsebenzini bakubizela ku DC so nikezwa i-warning uthi kanti inkosi kwenzakalani ziningi izinkinga zothandiweyo kaJehova kepha lithi iBhayibheli uJehova uyamweza kuzo zonke lalela mzalwa ungalahli ithemba. Do not throw away your hope. Ungaphela amandla. Do not have your power depleted. uNkulunkulu phakathi kwaleso simo. God is in the midst of a problem. Uyavela uNkulunkulu. God manifests himself. Yayi uNkulunkulu kavele phakathi kwesimo God will reveal himself in the la situation ithemba lingekho khona. where the Trust is not there. Kodwa avele uNkulunkulu. But God will reveal himself. Makavele uNkulunkulu When God arrives, ashintshe isimo. he changes the situation. Abantwana bakwa-Israyeli, The children of Israel, phambi kwabo kwakhona ulwandle, in front of them was the sea. ngemva kwabo kwakhona abaseGibhithe. Behind them was the Egyptians. Ngapha ulwandle, In the front there was a sea. ngapha yimpi kaFaro. On the other side, the army of Bayithola Pharaoh. baphakathi They nendawo. were in the middle. Nabaya emuva kunobungozi, When they go back, there's danger. nabaya phambili When they kunobungozi. go forward, there's danger. Bagcina They bangasazi. did not know Wayesethi uNkulunkulu, that God said, bakhala kuMose, They cried to bathi, Moses. They Moses, said, Moses, usikhiphelele why eGibhithe. did you take us out of Egypt? Bheka, Look now, uFaro Pharaoh uzosibulala. is going to kill us. Why Usikhiphelele. did you take us out? Wayesethi uMose, Then Moses said, Israel, Israel, ningasabi. do not fear. Namhlanje Today, bukani ukusindisa kukaJehova. Wayesethi uMose, then Moses said, ningesabi, do not fear. uNkulunkulu ukhona. God is there. Ningesabi, Fear not. uNkulunkulu uzophuma nani, God will go out with you. uNkulunkulu uzongena nani, God will enter with you aphume nani. and exit with you. Bazalwane, Brethren, into emnandi ngathi the good thing about us, singena nazo, enter with them siphume and we kanjalo. depart with them. Bavalile, They've closed. nabavala ngapha, Closed one side. uNkulunkulu uvula God ngapha. opens on the other side. Bavale ngapha, Close one side. uNkulunkulu avule God ngapha. will open on the other side. You Asivaleleki, cannot close us off. siphuma bevalile. We get out when they close us Awuthinta in. ababili abathathu, Touch two or three people. uthi siphuma kuvalile. Say we exit when they close us in. Njengamanje Right now, bawuvalile they've umsebenzi, closed your employment. bawuvalile They've umshado, closed your marriage. bazivalile izimali, They've blocked your finances. bayivalile They've inhlanhla. blocked your good fortune. Kodwa But I'm kuzomemezela here to declare namhlanje, today, uyangenelela God uNkulunkulu, is intervening. uyangenelela The uJehova. Lord is Awuthinta intervening. ababili abathathu, Touch two or three people. uthi ngenelela Jehova, Say, Lord, intervene. ngenelela Nkulunkulu, God, intervene. ngenelela Nkosi, Lord, intervene. ngenelela Jehova, Lord, intervene. ngenelela uNkulunkulu. God, intervene. Dala kusha Create a new day empilweni in yami, my life. dala kusha Create a new day ngegama in the name likaJesu. of Jesus. Asishintshe isimo Change the situation sempilo yami, of my life. ayigqashuka izibopho Bondage has break zama-delays, from delays. ayigqashuka izibopho Every bondage must break ze-stagnation, of stagnation. ayigqashuka May iy'bopho. every bondage break. In the name of Jesus, Ngegama likaJesu. in the name of Jesus, Ngegama likaJesu. in the name of Jesus. Ngegama likaJesu. Azenzeke iy'mangaliso. May miracles happen. Baba, Father, mangaze abaningi ngempilo yami, bamangase Nkulunkulu ngempilo yami, amaze them with my life. bamangase Amaze them ngegama in the name of likaJesu, Jesus. ngegama In the likaJesu, name of Jesus. In ngegama the name likaJesu. of Jesus. Sengiyathandaza, I'm praying. angazi siphi I lesimo don't know what the situation obhekene is nasempilweni, you're facing in life, kodwa but sengiyathandaza, I'm about to pray. ngiyamcela uNkulunkulu I'm manje. asking God now. Angazini inkinga I don't know zakho, what your problems are. angazini ophakathi I kwayo, don't know what you're in the midst kodwa of. ngiyamcela uNkulunkulu manje But now God is revealing. ukuthi akangenelele I'm asking God to intervene. ngegama In the likaJesu, name of Jesus. In ngegama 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 likaJesu, the name of Jesus. ngegama In the likaJesu, name of Jesus. ngegama In the likaJesu, name of Jesus. ngegama In the likaJesu. name of Jesus. Ngenelela Nkulunkulu, Intervene, God. ngenelela Nkulunkulu. Intervene, God. Laba abantwana bakho, Here are your children. abanye abasebenzi, abanye Nkosi iy'mali zabo yiboshiwe. Baba, ngiyathandaza ngegama likaJesu, yenza iy'mangaliso, yenza iy'mangaliso. Ngenelela, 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 ngenelela. In the name of Jesus. Masekungene wena, akekho ongavala. Masekungene wena, akekho ongavala. Ngena Nkulunkulu kulo mndeni, ngena Nkulunkulu kuleli khaya, ngena Nkulunkulu kulo mzalwane, ngena kulo baba. Ngena kulomama, ngena kulomuzi, ngena kulomuntu omusha, ngena kulogogo, ngena kulomkhulu, ngena kulomshado, ngena kulebhizinisi, ngena. Shaya izandla zakho, vula umlomo. Open your mouth. Pray. Khuleke. Pray. Thandaze. Pray. Khuleke. Pray. Thandaze. Pray. Khuleke. Pray. Thandaza. Pray. Khuleka. Pray. Thandaza. Pray now. Khuleka manje. Pray now. Thandaza manje. Pray now. Khuleka manje. Saka papa pa. Yes, Lord. Sakata papa. Ushiyana Sika papa. Ulipaya. Sika papa pa. Redeshete. Yeka papa boss. Uliyadosata. Rina mama mama boss. Iyanakadese. Rina mama mama boss. Epayata. Rikatalia. Eshiyadosa. Rekatele bossa. Ikatayete. Romodosaya. Uliyanosata. Rika papaya. Ipapayata. Rekatele boss. Ulakadese. Rika papasa. Esatakayata. Ikondomokosaya. Uliyadeshe. Ikondomomobos. Ilakadosa. Rika papapa. Eyatakata. Yatekebos. Repeshete. Kata. Ulaya. Yatatatatata. Redeshete. Yalababababos. Ipapayata. Yalababababos. Ekadeshete. Yes, Lord. Yes, Lord. Ipayatosha. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Father. Ipayatasa. Ngenelela Nkulunkulu. Ngenelela Dwala. Yes, Lord. Ngenelela Nkulunkulu. Yes, Jesus. Ngegama likaJesu. Ushata. Ngegama likaJesu. Iyakadese. Ngegama likaJesu. Ipayata. Ngenelela kule simo. Redesheya. Ngenelela kule simo. Ikayatele. Ngenelela kule simo. Unakataya. Breaka zonke iy'qalekiso. Breaka onke ama-limitations. Ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. Yes, Lord. Ngegama likaJesu. Yes, Jesus. Ngegama likaJesu. Yes, Lord. Ngenelela Nkulunkulu. Yes, Jesus. Ngenelela Baba kulo mndeni. Ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. Yes, Lord. Ngegama likaJesu. Yes, Lord. Break every curse. Break every limitations. In the mighty name Yes, Lord. of Jesus Christ, the Son of the living God. Baba wethu namandla. Baba wethu ayingcwele. Yaqashuka isibopho. Yes, Jesus. Ayaqashuka amaketane. Yes, Lord. Ngegama likaJesu. Yes, Jesus. Ngegama likaJesu. Yes, Lord. Iyafuneka iminyango Ushataya. evalekile. Redeshete. Right now. Ekayata. Right now. Sananayete. Right now. Ulakatosha. Right now. Ekatayata. Right now. Sananayete. Right now. Epayatosha. Right now. Ekatataya. Mlilo. Ushaya. Mlilo. Eletayete. Mlilo. Ipayana. Mlilo. Ekadosha. Yes. Eprato. Yes. Usataya. Yes. Inakatayate. Yes. Usepeye. Ayasha madimoni Katotoya. Bayasha mathakathi. Esetesete. Ayasha madimoni. Ulipayata. Ayasha madevils. Ekadesete. Ayasha masatanist. In the name of Jesus. Ziyasha into zabantu. Yes, Lord. In the name of Jesus. Yes, Jesus. Bayade Nkulunkulu. Yes, Lord. Bayade Dwala. Yes, Jesus. Siyakhuleka kuwe ebusuku. Usa. Nkulunkulu wenyaniso. Siyakhuleka kuwe ebusuku. Yes, Lord. Vulwe iminyango evalekile. Yes, Jesus. Sasilwe sibopho. Yes, Lord. Vula Nkulunkulu. Yes, Jesus. Vula Dwala. Usanaya. Vula Dwala. Epayata. Baba wethu oyingcwele. Redesete. Ngimelana nemimoya. Usahanasa. Moya yamanzi. Moya ma-water spirits. Moya ma-mermaids. Moya yenkanyamba. Moya yomamlambo. Iyasha. Iyasha. Yes, Lord. Iyasha. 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 Ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. Bayakhululeka. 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 In the mighty name of Jesus. Ziyaqashula izibopho. In the name of Jesus. Ziyafuneka izindebe zabo. Balilisifa izwi lakho. Ngegama likaJesu waseNazaretha. Baba wethu longcwele, Baba wethu lophilayo, lithi izwi lakho asikho Baba isikhali esinoniwe salonelwa thina esiyophumelela. Bayethe Nkulunkulu wethu, bayethe Dwala lethu, bayethe bafuna kuvaliwe, bayethe fakazi weqiniso, bayethe ndoda yamandla, bayethe ndoda yeyikhwepha, bayethe hlalaphisa makhephukhephu. Vula Nkulunkulu, vulela abantwana bakho, vulela, ngenelela, ngenelela Nkulunkulu, ngenelela kuzo zonke izimo egameni likaJesu. Abanye bayagula, abanye bakhona imimoya, abanye baboshiwe basemajele. Baba ngiyathandaza, ngenelela Nkulunkulu, ngenelela Dwala, ngenelela Dwala, in the name of Jesus. Abanye iqalekiso zemindeni, Baba ngiyazibreaka now, ngiyazibreaka now, ngiyazibreaka now, in the name of Jesus. Abanye imikhawulo yama-limitations ngiyayibreak, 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 in the name of Jesus. Shaya izandla uvula umlomo, shaya izandla uvula umlomo. Osathalebabos sekathalanama rekeparados ripararia hasata ripapapapasa rokoposantaria mangosataka likamando liparadusaka lekeposika inamamamakosa inananamahosa rekeposa remandaribaba salalamababosa. Shayizandla, shayizandla ubonga uNkulunkulu. Oh yes Lord, ngenelela Nkulunkulu, ngenelela Dwala labafunda, ngenelela Nkulunkulu, ngenelela Dwala. Ayathe Shaya izandla zakho kakhulu bonga uNkulunkulu egameni lenkosi. Osadama. Osadama. Shaya izandla zakho ubonga uNkulunkulu egameni lenkosi ethu Yesu. Clap your hands and give thanks unto God. Oh, hallelujah. Glory to Jesus. Shababa sotaleba mayaka. Sendelebo yabababosa. Reketale bababosa. Lesiphinde futhi simshaya izandla kakhulu. Oh, thank you, Jesus. Siphinde futhi simuphe izandla enkulu egameni lenkosi. Phakamisa izandla zakho bese usho nomkhuleko emva kwami. Say, "Father." Asisho sonke, say, "Father, in the name of Jesus, Son of the living God. Right now, I apply the blood of Jesus all over my body. I cover my family. With the same blood of Jesus, I cover my job. With the blood of Jesus, I cover my property. With the blood of Jesus. Father, I cover everything that has my name on it. In Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name. Father, I thank you for the blood of Jesus, that it is still powerful even today. In Jesus' name. Amen. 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 Shaya izandla zakho kakhulu egameni lenkosi ethu Jesu. Shaya izandla, shaya izandla ubonge igazi likaJesu. Oh, hallelujah. Thank you, Jesus. Praise the Lord. Khona izinto engithe mina wozonikela imbewu yakho ukuze lezo zinto ziqatshulwe. Wena lesikhathi uletha your seed, kunezinto othe ngifuna ziphele lezi. Angazi ukuthi yini. Abanye ngaba inhlupheko, abanye ngabe kungasebenzi, abanye ngaba kungashadi, abanye ngaba nje ukudonsa kanzima nje empilweni. Yonke into wena before uzothola i-breakthrough fanele uqale udonse kanzima, bese kuthi ngelikade bese khane kuthi qhu. Namhlanje, in the name of Jesus, every struggle, everything enzima empilweni yakhe engenzeki right now, in the name of Jesus, siyayibreak. Are you ready? Come on, church, are you ready now? Say, "Father." Ngicela sisho sonke, ngicela sisho sonke, ngicela sisho sonke. Say, "Father, in the name of Jesus, right now, I come against every struggle in my life. In the name of Jesus, every difficulties, in the name of Jesus, I break it. I break it in Jesus' name. No more struggle. No more struggle. No more struggle. No more struggle. From today going forward, I won't struggle. In the name of Jesus. In the name of Jesus. The demon of delay, the demon of toiling, the demon of struggling is over now. It's over now. In Jesus' name, I break free. I break free. I break free. Free from curses. Free from limitations. Free from poverty. Free from lacking. In the name of Jesus, I declare and I decree in Jesus' name, no weapon formed against me, formed against my family, shall be able to prosper in Jesus' mighty name. Amen. Amen. Shayela uNkulunkulu isandla esikhulu egameni lenkosi. Shaya izandla zakho, shaya izandla zakho, vula umlomo wakho. Oshaya mama bakho Satan. Shela mama mandela babosi. Shika papaya ni babosi. Mama wethu. Siyagcwele egameni lenkosi uJesu. Siyabonga Nkulunkulu wethu, sesiyobeka izandla kubantwana bakho. Every demon of delay, every spirit of struggle, Father, in the name of Jesus, every demon of limitations, every demon of delay, every demon of stagnation, in the mighty name of Jesus. Father, we come against these demons. Father, we come against this spirit. In the mighty name of Jesus, we release your power. We release your fire upon your children. In Jesus' name. Amen. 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 Ake nishaye izandla bazalwane, bese sivula imilomo yethu thina sonke, bese siyathandaza sibonga uNkulunkulu egameni lenkosi yethu Yesu. Shaya izandla, shaya izandla, shaya izandla, shaya izandla, vula umlomo. Oshathana mama sekhethelebosi. Shikhathana mama bosaya. Sibongile uNkulunkulu wethu, sibongile Dwala lethu. Sibongile Nzulu yemfihlakalo, sibongile Nzulu yezimanga. Wena wembethe amandla, wena gcoka asibulo. Baba, siyabonga nalifa lakho, nalibandla lakho. Namhlanje siphuma kule ndawo sinethemba lokuba baba zonke iy'bopho zama-delay ziqaqekile. Yonke iminyaka ebeyivalekile baba ivulekile ngegama lenkosi ethu Jesu. Babona amandla, siyabonga usuku lonke Dwala lethu, sithi lumbo lwakho in Jesus' name. Shaya izandla zakho besiyabonga. Shaya izandla zakho besiyabonga. Oh hallelujah. Qhabela isandla esikhulu Thixo. Thank you, Jesus. Praise the Lord. Asiphinde for the last time semshaleni izandla uNkulunkulu. Kukhona abantu engizwayo ukuthi ngiqaqekile kubo, bakhululekile ngegama lenkosi. Hallelujah. Qala siphakameni thina sonke ngezinyawo zethu. Inkonzo yethu isifinyelele emaphethelweni. Ukhona yini phakathi kwethu othi, "Mfundisi, ingakaphuma inkonzo, mina baba ngidinga uJesu empilweni yami. Mina baba ngisindisiwe, engamamukela uJesu"? Cela phakamise isandla sakho mangabe ukhona, ngikhuleke nawe egameni lenkosi ethu Yesu. Angesibona isandla. Praise the mighty name of Jesus. Angiboni isandla egameni lenkosi ethu Jesu. Kunomuntu okhona phakathi kwethu, uNkulunkulu ngibonisa lowo muntu uphuphe udla inyama yangaphakathi. Ubani loyo muntu uphuphe edla inyama yangaphakathi? Phuphe udla inyama engathi usu, inyama nje emnandi ngathi usu. Wena mfethu, wena my brother, akangizwa leya bhuti, kodwa ngibona isandla siphakame. Uphakamiseleni bhuti? Qala uphuphe udla, sondela la, sondela la mfowethu. Mighty Jesus. Kunjani mfowethu? Uphuphe udla, uphuphe udla. Awusondele bhuti, angizwa kahle. Sondela apha kimi. Cha, sondela. Uthi kwenze njani? Ubeke kahle impela, mkhulu. Beke kahle impela? Yini engiyibeke kahle impela? Ngiyadideka ukuthi waze kanjani. Kuthiwa yini? Yona liphupho namhlanje lenyama engaphakathi, nami sayibuza. Into eyenzeke ukusa kwanamhlanje? Kusuku namhlanje. Hayi, sekusile vele manje, kodwa yebo, kuzoba lwesihlanu. Lwesihlanu. Waphupha udla inyama engaphakathi. Nkosi yami, yambona uNkulunkulu ukuthi usebenza kanjani. Mshaleni isandla esikhulu uNkulunkulu. Ufuna ukukhulekela mfowethu Yesu. Yidliso. Yidliso le. Thank you, Jesus. Lokuphuphudla. Yidliso lokubakudlisa ubudla vese. Uyangizwa mfethu? Phamisa izandla. Thank you, Jesus. Baba, ngiyawukhuza lo moya wedliso. Wena moya, right now in the name of Jesus. Ngithi get out kulo mzimba. Out in the name of Jesus. Phuma. Moya wedliso. Makaliphalaze uNkulunkulu. Ngegama lika Jesu. Ngegama lika Jesu. Aliphume. Ngilishisa ngomlilo right now. In Jesus' mighty name. In the mighty name of Jesus. Moya ogcwele mphilise mkhulule kulo moya bebathi bambopha ngawo. Egameni lika Jesu waseNazaretha. Siyabonga uNkulunkulu wethu. Siyabonga thwala lethu. In Jesus' mighty name. Siyabonga uNkulunkulu wethu namandla. Ngiyayisila baba deliverance yakhe ngegazi lenkosi yethu Jesu. Amen and amen. Shalani uNkulunkulu isandla esikhulu. God bless you, my brother. uNkulunkulu akubusise mfowethu. Ukhululeke uqapheleke. Kungenzeka uphalaze futhi kungenzeka uphathwe itoilet. Uqaphele lokho kokubili. Shalani uNkulunkulu isandla kakhulu bangcwele. Kusasa bazalwane siyakhonza. Kusasa futhi nami ngikhona eMhlathuze. Cela bazalwane siphume futhi ngobuningi bethu Sunday. Ngiyafisa nje ukuthi kuyi Sunday ngeke nginikhulekela nje kuyi Sunday. Bese kuthi kule viki elizayo pheleni kwenyanga siyabuya ke Nkosi yami silethe ama envelopes ethu lawe siwathathile ama pledges ethu uzokwazi ukunikhulekela ngiqaqe izibopho ezinibophile egameni lenkosi ethu Jesu. Buya Mpamali sithathele ufefe bese ukuthi bonke abafuna ukubeka izandla ngiyacela ukuthi beze uzobabeka izandla. Thank you, Jesus. Siphakame thina sonke. Father, we thank you. You bless your holy name. Baba siyabonga. Sibongele uNkulunkulu wethu onamandla ukusithwala ubusuku bonke. Wakhuluma kahle Nkosi through inceku yakho. Baba wethu lo ingcwele siyabonga. Siyabonga Alpha no Omega. Siyabonga siqalo nesiphetho sempilo zethu. Thatha udumo ke uNkulunkulu wethu onamandla. Uthi izwi lakho kungenzeki kubantu. Kuwe uNkulunkulu wethu kuyenzeka. Wathi asikho Jehova isikhali esenzelwa abantwana bakhe siyawuphumelela. Baba wethu lo ingcwele sibongile. Dwala lethu sibongile inqaba yethu ngelihle Nkosi igama lakho lona lodwa linamandla linikeziwe Nkosi amandla ezulwini nasemhlabeni. Baba siyabonga phuma nathi ke Nkosi saye emakhaya sithwale idwala lethu siyathemba Nkosi konke Nkosi ibopho ziqaqiwe bakhululekile Nkosi abantwana bakho in the mighty name of Jesus. It is lakho when the Son of Man set you free, you are free indeed. Siyabonga Nkosi thatha udumo in the mighty name of Jesus. Amen. Singeza bazalwane asizeni. Wonke umuntu ngiyafisa ukumthinta ngesandla egameni lenkosi. uNkulunkulu anibusise bazalwane sibongele ukuba nani ukuthi niphume nje nishiye amakhaya enu nizohlanganyela nathi kube yisibusiso. Ngicela nishale elikhulu ihlobo. Singeza abeza bazalwane ngibathinte ngezandla egameni lenkosi ethu Jesu. Sengiyakuthinta nje sengiyasila lokhu uNkulunkulu asekakwenzile Baba egameni lenkosi Jesu. Siyabonga uNkulunkulu namandla siyayisila Baba i-deliverance abantwana bakho ngesandla sakho uNkulunkulu esinamandla ngegama lenkosi ethu Jesu. Baba wethu namandla onke yenza imangaliso ngenelela uNkulunkulu kuzimpi zabo ngefire in the name of Jesus. Ngenelela uNkulunkulu ngegama lenkosi ethu Jesu. Ngenelela dwala lethu, ngenelela mdala wezinsuku kuzo zonke izimo ababhekene nazo. Ngenelela uNkulunkulu, ngenelela dwala ngegama lenkosi ethu Jesu. Ngenelela uNkulunkulu. Thwala indoda ibosisa. Ngiyawukhuza na umoya. Out in the name of Jesus. Out in Jesus' name. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Bless you. God bless you. God bless you. Bye bye. Siyabonga kakhulu kubo bonke abasibukele abazothola le video. Tshala imbewu yakho, nikela umnikelo wakho, ubreak lesiqalekiso sasekhaya. I am your apostle MJ Shabalala. Salute.